Halo teman-teman, apa kabar nih? Selamat datang di channel Happy Kids Hanan. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini banyak sekali mainan. Hehe, lihat ini, ada banyak sekali ya. Dari mulai yang berwarna merah, ada yang berwarna kuning, ada yang berwarna hijau, ada juga yang berwarna oranye di sana. Wah, terdiri dari berbagai macam jenis mainan ya, dari mulai superhero, ada mobil, ada juga mainan keren lainnya. Hihi, mari kita lihat ada apa mobil apa saja ya di sini. Ayo kita lihat. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada kereta api yang sedang diam saja nih. Wah, apakah kereta api ini masih berjalan atau tidak ya? Hihi, mari kita coba cari tahu. Kita hidupkan terlebih dahulu ya keretanya. Widih, mari kita hidupkan. Hahaha. Widih, ternyata kereta apinya masih hidup teman. Hai, berjalan mengitari semua mainan yang ada di sini. Wadidadidaw. Mari kita review satu persatu ya. Ada mainan apa saja di sini teman. Dan kita mulai dari yang sebelah sini. Wadidaw. Lihat, di depan sini ada mobil berwarna merah. Wadidadidaw. Namanya mobil PW Kodok ya. Wadidaw, mantul. Hehe, ayo kita masukkan kembali. Selanjutnya kita lihat yang satu ini. Wah, lihat. Di sini ada mobil berwarna merah. Hahaha. Ini namanya mobil box superhero ya. Digunakan untuk mengangkut para superhero ketika akan beraksi. Hihi. Lihat, di sini ada Spider-Man, ada Black Panther, ada Iron Man dan juga Spider-Man. Wow, keren semua ya. Mari kita kembalikan lagi. Dan berikutnya, hehe, ada mainan apa lagi ya? Widih, lihat di sini juga ada satu buah mobil berwarna kuning. Hai, ini namanya mobil hamburger ya. Mobil yang digunakan untuk mengangkut hamburger. Hai, mantul, mantap-mantap betul teman-teman. Mari kita kembalikan. Hehe, berikutnya kita lihat yang ini. Wow, lihat di sini juga ada mobil yang berwarna merah. Namanya mobil apa ya? Mobil off-road sepertinya. Widih, mobil off-road dengan ciri memiliki roda-roda yang sangat besar seperti ini teman-teman. Wadidaw, mantul. Hai, digunakan untuk olahraga off-road ya. Widih, keren sekali. Mari kita masukkan lagi ke dalam sana. Selanjutnya ada apa lagi ya? Hihi, lihat teman-teman, di sini juga ada Ultraman. Namanya Ultraman Legend. Hai, merupakan salah satu dewanya para Ultraman ya. Memiliki kekuatan yang sangat dahsyat sekali. Hahaha. Ayo, lawan aku. Hahaha, mantul sekali. Oke, kita kembalikan ke sana. Berikutnya kita lihat yang satu ini. Hihi. Di sini juga ada mobil yang berwarna hijau ya. Namanya truk tangki dari perusahaan Shell. Wadidaw, digunakan untuk membawa bahan bakar nih. Widih, keren sekali ya. Hihi. Ayo kita masukkan kembali. Berikutnya, widih, ada bobo juga. Hai teman-teman, selamat datang di channel Happy Kids Hanan. Hehe, mari kita kembalikan lagi ke sana. Selanjutnya, kita lihat yang satu ini teman. Wow, lihat juga. Di sini ada mobil berwarna biru dan putih ya. Namanya mobil off-road. Wih, sama juga ya. Memiliki roda yang sangat besar-besar seperti ini teman-teman. Wadidaw, mantul. Hai, kita masukkan lagi ke dalam sini teman. Selanjutnya, widih, lihat di belakang sini teman-teman. Ada mobil yang berwarna oranye juga. Namanya mobil box konstruksi ya. Digunakan untuk membawa peralatan konstruksi nih. Widih, keren sekali mobilnya. Hehe, mari kita kembalikan ke dalam sana. Selanjutnya yang satu ini. Widih. Lihat teman-teman. Di sini juga ada alat konstruksi namanya eskavator. Mobil mini eskavator ya. Digunakan untuk membantu pekerjaan yang berada di area konstruksi teman-teman. Widih, mantul sekali, memiliki lengan yang panjang seperti ini ya. Digunakan untuk mengangkat beban ataupun material yang tidak bisa diangkat oleh kita. Wah. Kita masukkan kembali alatnya ke dalam sini ya. Selanjutnya kita lihat yang berwarna kuning ini. Hai. Lihat teman-teman, di sini juga ada mobil, ada satu buah sepeda motor berwarna kuning. Namanya MotoGP. Wah, lihat teman-teman, MotoGP-nya sedang dikendarai oleh ridernya ya, yang memakai pakaian berwarna kuning juga. Hehehe, mari kita masukkan ya. Wow, ternyata di sini ada peng juga ya.
Feng ini adalah temannya Boboiboy ya. Hei teman-teman, hei selamat datang di channel Happy Kids Hanan ya. Hehe. Wah, Fengnya mengucapkan selamat datang kepada kita teman. Wah, seru sekali ya mereview mainan-mainan yang ada di sini teman-teman. Hehe. Dan sekian dulu cerita kakak hari ini. Sampai bertemu lagi di cerita kakak berikutnya ya. Sampai jumpa semuanya.